dyn ni de? Ydy'r person yma dan 30 oed? Yw'r person yma wedi bod yn gadeirydd yn y clwb? Yfo'r bachgen yma? Wel, mae Olwen ac Elin yn joio bod ar y llwyfan. Un o'n nhw fy siwr o fod. Yma ti Celyn nhw e? Ie, fi oedd e, roeddwn ni'n cystadlu yn cystadlaeth yr ymgom yn Cylch Caerfyrddin, ac roedd un o'r merched fod rhoi pwsh bach i fi, ond yn anffodus roedd y pwsh bach i ni'n gormod, ac roedd e wedi hala fi hedfan ar gros y llwyfan a cwmpo. Wedyn codis i lan, cario ymlaen ac yn illo ni.